coming to hear Labhairt an option. Will magad the Cahirirla agus Falsium, Reverend Jesh, piece of country, and if we know over so Tasha Harva Tawaktuk. I do spara ba watla mara go hoscailse go bhfuil muidne me hen san ára faoi coming ag an Trádála Patrick Costello a rá de bhuine neige an cás cuairte seo a hort an bailach log sús go dtí an cuairt uachtarach. Ní rá sé sin éasca dó agus ma bhuichas dó. Ma bhuichas freisin don Cahirirlach a chuir spéis faoi leis an ábhar seo agus don éireann log an éireann log an Gaeltachta agus a rís don Laurlin a chur an taide fáil. Is dótha an rud atá ráite a rís agus a rís sa ráiteas álinn seo in nGaeilge agus méid fálam an tam logo híomh na Gaeilgeide tá sé ionach ach an rud ceann chéine á rá ag an rialtas beag ban ar a méid atá ráite ag an cuairt uachtarach. Ní léon idiréalú, ní léon athrú tagtha ar a méid atá a rá. Agus is mór an trúig bhfuil an díospórach seo an seo Jardín agus nílach birteagin an seo cean duine hábhar is tábhachtaí agus í wacail an bhreithimh thógan ar leathanach sé den bhrethúnas a thug sesin í méarla agus Jerry mé í nGaeilge agus í méarla. The issues which arise on this appeal accordingly go to the very heart of our constitutional architecture. All of this means that the present appeal may yet be regarded as among the most important which this court has been required to hear and determine in its almost 100-year history. Agus tá sé sin ráite ag an Cahirirlach freisin agus in nGaeilge. Glach an cuairt uachtarach cinenne I gás a déadfaí fós breanúir I meas na gásanna ba hábhachtaí a rá ar an cuairt seo éisteach leis agus a rialú le beagnach 100 bliain dá stair. Agus legan is bhí céféad breithimh I gceist a héndó 3 car 5 sé 7 hí 7 I gceist agus thug siad go léir brethúnas agus tá mé I món iad a léamh níl siad críochnaí agam fós tá an méid sin le léamhan. Ach is fiú díreach isteach gach breithimh ach an méid atá ráite ag thógan. Crílear na ceiste an líon an féidir leis an rialtas seo an conra seo a híniú mar atá sé. Agus tá sé ráite go soléir neamhhalamh nach féidir. Agus tá sé ráite aige agus breithimh eile nach féidir de bhar alta 5, altrúcha 4.1 agus altrúcha 4.5. Agus tá sé le mé maith alta 5 because chuirdan sé béim faoi le ar alta 5 agus sé sin na haltain eile a chuirdan bhaim nó a thugann struchtúr dó. Is article 5 is stát ceanasach neamhsplach déanlachach éire. Is few is stát ceanasach neamhsplach déanlachach éire. Agus an sin tagan an rialtas le conra agus bon agus bar an scéal tá an conra seo go matún tá sé boníthe ar Trádála sna margaí agus nach méic éon constaach faoi le nó éon constaach ag churas deach ar sin agus ghlach leis téará nach ar ceistena. Tá sé bheith deilálinn mar gasúr gan a bheith búra tá an tólas agah agus nuair atá sibh ag chur rudaí inar gcuine níl sibh hín áiríre ach ag feidhmú mar rasúra. Agus ceapan go bhfuil sin buailech, bhain mé úsáid as na focail céine is slúthe ara, nuair a dúirt mé tá sé buailech nuair a leanann rialtas a rá ag rá tá an tólaslog aganne níl sibh ach ag cothú dochar nó ag cothú tribhlóide. Rinne mise mo dhéal teach timpeall ar an conra seo. Ní féidir, ní sanolaí mé tá sé thar bheith deachar. Ach le mé an cuidir smó den na rudaí a bhíle rá ag na breithimh
agus gan dawr tá ceistena tromcúiseacha an, nach bhfuil an rialtas sásta a rá. Tá bunreacht agan buchas légia, agus tá an cuairt is irde sa tír ag rálinn ní féidir an conra seo a híú mar atá. Cén fá mar tá siad tá an conra seo ag choriste orine mar bhreithimh atá ag feimú son muintir na tíre. Agus má híanaan muid an conra seo ba deire leis an ardcuairt ó híomh éonrad maidir leis an conra seo. Ní léon cosintí is deachan seo in anón go bhfuil cosintí an ó híomh Canada de. So sin just an cóhaics agus an sin an coiste atá mise I mháil agus an túrascáil agus na de moltaí atá cara os cór na dália aniu. Is fiú brenn agus bhuaitlim just freigra ón rialtas gach ceanja agus thug tú cúpla freigraí ara. Agus an céad mullen an coiste go maidir go mai legan foraimíthe den Comhaontas Cuimsitheach Eacnamaíocht agus Trádála fáling Gaeilge. Saolaí go bhfuil ordan mulle mar sin a chulas cór na dála tar éis an méide oibre tá dénta ag an Rhein, ag an rialtas agus ag an coiste go bhfuil ordan é sin a legan amach. So tá muidir cant an seo faoi conra agus níl na focail Gaeilge agan because ní léon cópte. Agus an sin éontaíonn an coiste agus tres fortí, ní mór dúna rá, ní rá aon duine gasaon tú leis an na moltaí seo. Éontaíonn an coiste le referen ba cór go méid referen. Ní bhhainn sin leis an Gaeilge, so lenaí mé rá. Mulle a trí. Go mbeidh dílúna an ó híomh tionscoil cultúra umláin. Cosú leis an dílúna tá I Canada. So tá míchorram a gceist ón méide tá léite aginne an gasta. An sin ifre cethar ó híomh acquaníide go méid dóthain acquaní I gceist sin run leanúnach. An sin ifre cuaig mulle ó híomh tuile fisrúcáin I dhéanamh ó híomh na ngnóanna beaga. Ní rá bhí aspa ólas aginne ó híomh tionchar an conra seo. Ag sin rud bunúsach go méid tuile taide I gceist ó híomh tionchar na gnólachtaí beaga. Ifre sé mullen an Comhchoiste go ndéanaí Comhchoiste eile, so na Comhchoiste eile hithe an oireachtas go ndéanaí siad san analís agus taide dá cuid féin implachtaí an Comhaontas seo. And then ifre seat ceistant teangacha. Cén fá nach bhfuil na teangacha go léir an level céile. Cén fá bhfuil béirle nó an rancís level níos irde. Agus an sin ifre 8 agus smuoineam siar go dtí lá a cap mé nó lethlá, tuisí ginneteach deall. Brandon na Gaeltachta, nuair a bhí mé an, nuair a cheolú brandú na Gaeltachta. So ifre 8 mullen an Comhchoiste, cos bhí mar búra agus mullen an Comhchoiste go dúirí an rialtas is de an tanúlacht réagún óireontas le haid targaí Gaeltachta cosú léin fóireontas a hagan agus tá sé leige má tá mé grithe sam so tá mé ag géirí dul níos sciupaí. Mullen an Comhchoiste go ndéanaí an rialtas taide nafsplach alorach ó sanolaí maidir leis na himplachtaí éadaí a bheith ag an Comhaontas nó an mhaigairt agus sin rud thar a bheith tábhachtach an mhaigairt má bhéach éon cólacht síos ó híomh brabúste tá mhaigairt tá bagairt an go mbeidh cás in ar gcuine agus ifre de ó híomh na coláistí saoire de go méid dílúna cultúra agus éideachas an freisin. Now, de moltaí bunúsacha tá I gceist agus ba cór go méid freigraí na moltaí sin tá an túrascáil seo scríofa le cúpla aníle tágan cé go fada siar an is atá sé scríofa, but ba cór go méid freigraí na de moltaí sin agus níl mise sásta go bhfuil an rialtas I méarla nó in Gaeilge ag leanachta rá leis na hargóintí ceann céine nach bhfuil éon dochar sa conra seo. Ba muidna ná ar neagna a dhéanamh sús, má tá an tólas lug agan,
má tá an cóping Gaeilge agus má ghlacinn sibh nó má héin sibh in leis na dútláin ón chuairt uachtarach agus freigraí a thabhairt don na hábhar imní atá ardaithe acu sna brethúnas éagsúla. Gur mag.